Hnub no hnub peb yuav xaus peb thaj neeb lawm, hnub no yog hnub vas thib 13 lub 9 hli ntuj 2023. Nag hmo yog hnub peb ua sau sub, hnub peb yuav thib, ua hnub xaus. No cov kwv tij tag nrho lawv, teb qaum teb lawv tuaj tag nrho, peb kuj sawv daws koom tes koom siab tuaj ib tug nyuj noj ua ke, sawv daws sib ntsib ntev ntev mam sib ntsib ib zaug, peb lub xyoo lawm sib ntsib ib zaug xwb. Ib hnub zoo siab tshaj plaws. Tuaj sawv daws tuaj sib pom. Nyob tom tua nyuj, tua nqaij nyuj no, hais tus nyob deb nyob ze, sawv daws tuaj koom peb lawm, kev zoo siab. Kuv cov tij sawv daws tuaj koom tag nrho lawm no. Thaij no cia lwm hnub los laus tau saib lawm. Tag nrho kwv tij Xam Nwm nyob rau Naj Yab Lav Xaus, Koos Kaub, txhua txhia qhov chaw tuaj tag nrho nawb. Dab ntuj twg los tuaj tag nrho hauv no nawb. Laib kiag lawm, tau ib txheej zuj zus, tau ib txheej zuj zus tuaj mus lawm, cuaj txheej rooj lawm. Mam tau ib txheej zuj zus. Yuav dab khoom theb kiag yom? Phom yaj, cov dab khoom theb mas. Tom pib lawm, tom pib, pib peb thaj neeb no. Pib thaj neeb sawv daws los na. Koj tsis hais lawv cov pem ces ib tug tuaj na. Pib thaj neeb. Los tag no na, los peb yuav lwm sub lawm. Nkag los ntxiv pem no lawm. Los ntxiv pem no. Yuav kom muab tus qaib no cuam tso los mus no ces tsis cuam. Thoob plaws los no ces los txog kuv tsis muab tus qaib tuaj los ntawd. Nws khiav nws xwb no mas thiaj li ob cov tias yuav muab tus qaib no cuam no los mus qaib tus qaib hnyav thiab. No tag nrho yog peb cov, peb tsev neeg xeem Yaj lawm, peb tib tsev neeg xwb lawm. Tag nrho no, peb tsev neeg, tag nrho cov kwv tij nyob Xam Nwm tuaj koom peb, peb tib tsev neeg xwb lawm. Tag nrho tij Kaum Neeb thiab peb tus hlob no thiab cov txiv ntxawm no thiab, tag nrho Tub Lis Foom thiab tag nrho peb cov kwv tij nyob deb nyob ze tuaj tag nrho, tuaj zoo siab. Peb ib tse, tag nrho peb ib cuab. Cia los muab peb tau saib, rau qhov tias peb xyoo mam muaj ib zaug xwb na. Txiv neeb. Nkag los ntxiv, nkag los ntxiv. Tsis hais cov nyob deb nyob ze na, sawv daws tag nrho peb tsev neeg nyob tag nrho hauv no na. Sab ub sab ntuj Meskas teb los ib yam nkaus na. Hnub no yuav lwm tag nrho tej sub, sub tsis zoo sub dub sub nploog mus kom tas lawm, rau koj tsuj laj qhov kom tas. Tawm siab, hnub no ntxov tawm siab, kuv cheb no ntxov tawm siab. Kuv cheb no ntxov tawm siab, kuv cheb li txwm ncaj li cuab tub ntxov tawm siab, kuv txheej cuab no tawm siab. Kuv no tawm siab, kuv no tawm siab, kuv tus no ntxov tawm siab. Hnub no kom tus txiv no qaib no ntxov tawm siab, kom tus cag tus no ntxov tawm siab, kuv tus no tawm siab, kom ti li thawv no kom luag thawv no. Txheej ncaj li cuab tub ib txwm cuab no ntxov, qab ua ntxov tawm siab, qab ua ntxov tawm siab. Sub tub cov sub nyab ntag tam sim li, sub tub cov sub kiv ntag tam sim. Ub lwm no ntag tam sim yuav mus tag nrho rau txiv yim dab ntag tam sim. Ub lwm no mus tag nrho rau txiv yim qhua ntag tam sim, kom luag ib txhia tuaj ntag tam sim. Kom nws qab kom nyob zoo ntag tam sim, qhov ntag tam sim, kom mus nyob ntag tam sim. Kom tsab ntses kom tsab muag, kom tsab ntses kom tsab muag luag ntag tam sim. Hnub no ntag tam sim kuv tus me peb txheem peb txiv, ntag tam sim kuv no peb txheem peb txiv, txiv tam sim, cov sub ntag tam sim, cov sub. Txog tej tub neej tub rog. Nco txog no ces ib chim yuav ntaus rog lawm. Khi muaj no tag nrho lawm. Ib tej yog chij liab chij ntsuab. Tej no los pib tej tub rog ub li no lawm. Txhos cij txhos ub txhos no. No tej tub cuab yeej tub rog, hnub no yuav npaj ntaus rog hnub no na. Lawv tsav auto xwb yom? Lawv tsav auto xwb yom? Mas pun cov, peb cov kib rau poj niam kib. Tag nrho cov niam tsev, lub yaj xau leej xau tus, tuaj tag nrho. Peb mam thaij ua ntu zus no mus rau nej saib lawm. Puas tag kwv tij tuaj tsis tau txhij thiab. Yog no ces tuaj zaum puv rooj kiag lawm. Thaij ua ntu zus rau cov nyob deb los tau saib thiab, cov tsis tau tuaj los tau saib thiab na. Saib peb thaj neeb peb tsev yeej koom yaj peb koom tes ntawm no. Peb koom tes ntawm no. Koom tes no, cov kwv tij nyob deb nyob ze tuaj tag nrho. Tag nrho kwv tij nyob peb tsev xeem Nyab tag nrho no na. Hle lub hnab los txog los coj mus thib tam sim no na. Los txog, tab tom los txog. Koj tej cuab yeej tij yeej npaj ntaus tog, tub rog no. Koj yuav mus nrog toj deb nyob tsis pom hu, koj yuav mus nrog toj tuam nyob tsis pom hu, koj yuav mus nrog tub deb nyob tsis pom hu, tsis pom hu, haib pom no pom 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 pom. Koj twb yog tus twg, tus twg, tus twg, koj thiab lawm. Hnub no koj ris peb txheej peb tis vij no nphau hli rau ntag. Tsab ntub nkaum ub peb tus tag ntawd koj thiab na. Hnub no koj nphau yus peb txheej peb tis vij. Hais na, los mus lwm sub na, lwm sub. Sawv daws tuaj los sub, lwm sub na. zoo lwm sub lwm sim. Sub na. Ub no pem txog neeb txog yaig los ntag pem zog, hnub no ntag pem tsis kuv tej loj ntag qhuab txhub nyiaj los ntag qhuab txhub kub ntag. Xav kom yog yog, xav kom yog yog. Sub tag nrho cov kwv cov tij. Thaij pom yus tus coj ntag ho. Pom tias yus tus coj no no, lwm hnub laus tau saib. Koj pom rov qab mus saib cov video thaum kuv txiv thiab Hlob Txhiaj thiab Hlob Ntsuab Txos thiab lawv tseem nyob cav tu siab thiab yog. Video ntawd na. Thaum cia laib thiab, ntau ntau. Muaj ib npag luv plig ntawm Hlob Ntsuab Txos tsev, thauj los tim ub los tseem thaij laib tag nrho cov no tseem nyob los tshaj lauj, tseem nyob txhais tsu tseem nyob tas. Ua lug xwb. Thauj lub qhov nyob qhov ces nws koj saib, tsis pom. Fem tsis txiav. Fem mas haj yam kawg tiag ntev thiab. Xub. Kub nplawm no nplawm peb txheej peb txiv luam dub ntag tam sim, kub nplawm peb txheej peb txiv luam ntag. Kub nplawm ntag tam sim nplawm, nplawm sib lo mus ntag tam sim. Tsis paub hais luag yim xeem tuaj ntag tam sim. Luag muaj peb phav kaum rau leej txheej no ntag tam sim, kom luag tsa ntsej peb phav kaum rau leej no ntag. Kom luag Tais lauj, no xwb lawm. Txiav kiag lawm na. Txiav kiag tag los tsoom kwv tsoom tij, peb thaj neeb yuav los xaus li no lawm na. Es txuas ntxiv no mus ces peb cov kwv cov tij yuav los noj ib pluag mov ua xam mab khis los yog kev zoo siab ntawm qhov sib ncaim ntev ntev tau peb lub xyoo mam sib ntsib. Ces xyoo no ces ho muaj tag nrho cov kwv tij lawv tuaj txhij txhij tuaj txhua, tus tuaj qhov twg tuaj los muaj nyob rau sab Xam Nwm. sab Xais Xum Npus, sab Vias Cas, sab qab teb nyob rau Lav Xaus Naj Yab ntawd los tuaj txhij tuaj txhua, sab Tsib Rau los tuaj thiab. Thaij li no rau nej cov tau nyob sab ub nyob sab Amelikas tau saib tau pom thiab nawb. Hais tias hnub no peb rooj neeb ces tiav ke no lawm, ces txuas ntxiv tom ntej mus ces peb yuav los noj mov ua kev zoo siab lawm xwb. Sib tham ho sib ncaim, ho tau muaj peb plaub caug lub xyoo mam rov qab sib nrhiav tau. Ho cov peb niaj hnub nyob ua ke los ntev ntev ob peb xyoo no ces nyias muaj nyias txoj kev khwv noj khwv haus, khwv nyiaj khwv txiaj, yeej tsis tau sib ntsib li lawm thiab. Ces hnub no yog hnub zoo lawm, sawv daws yuav los sib tham, sib tham txog ntawm qhov kev sib nco, kev khwv nyiaj khwv txiaj, sib qhia laj lim tswv yim kev Hmoob, kev cai dab qhuas, kom sib kho sib tham kom sib nkag siab. Zoo siab tshaj plaws na hnub no na. Tag nrho cov kwv cov tij no sawv daws tuaj txhij tuaj txhua no na. Lawv yuav thaij nej tuaj kev kwv kev tij, sib ntsib tshiab tshiab thiab. Tus tsis tau paub los sib tham sib paub, tus paub los kuj cia li. No yog tag nrho cov kwv tij tuaj pem ub tuaj thiab cov kwv tij nyob hauv zos no thiab, cov kwv tij nyob sab qab teb Naj Yab Lav Xaus, cov nyob sab Xais Xoom Npus, cov nyob sab Tsib Rau Loob Xas los tuaj tag nrho na. Cov nyob sab Moos Kham tib si na. Thaij no cia rau cov nyob deb tau saib na, cov nyob ze no los tau saib, cov nyob deb los tau saib, sawv daws thiaj tau saib. Ces peb rooj neeb no peb ua tau zoo tshaj plaws, tsim nyog lawm. Tsim nyog qhov peb xyoo mam sib ntsib ib zaug na. Tag nrho cov kwv cov tij, cov tij. Tag nrho cov kwv cov tij cov pog cov yawg cov nkauj muam nraug nug yawm yij yawm dab, dab laug niam hlob txiv hlob nyob tag nrho hauv no, ntxhais vauv tag nrho hauv no. Thaij no cia lwm hnub los tau saib nawb. Tom no yog, ob no yog nyob sab 52 rau Phoos Kham, cov nyob Xam Nwm, no yog tij Phuam Neeb lawv tag nrho cov hlob cov txiv ntxawm los cov tub cov nyab tuaj sab Xam Nwm tuaj cov hauv zos no thiab nawb, tag nrho. Mus thaij los zoo. Kuv paub tsis tshua txhua thiab, kuv thiaj hais npe ib tug tus lawm thov nej zam lub txim pub thiab nawb. Tsis ceeb thiab, tham ma das thiab xwb. Zoo siab nawb. Zoo siab tshaj plaws, hnub no tau sib ntsib ntev ntev ua sib ntsib ib npag. Tus twg los luag ntsej muag luag ntxhi ntxhi xwb, tsis paub hais tias tom ntej no xyov peb puas sib ntsib tuaj qhov nab qhov tas li no lawm. Thaij duab cia pab pas xaj, cia ib tug zuj zus na. Cia ib tug zuj zus. Tag nrho sawv daws na. Tus no tshaj xiav xiav pes na tus txiv neeb na. Coob kawg li thiab. Siab na, sib ntsib no. Es tom ntej no mus ces peb yuav mus thaij peb lub rooj noj rooj haus, ces zoo siab rau cov kwv tij lawv tuaj deb tuaj na. Sib ntsib li no na. Peb ua neeb tas ces peb ho los rub rooj rub tog zaum noj haus ntawm kwv tij sib ntsib. Tau ntau lub xyoo sib ntsib, peb lub xyoo sib ntsib. Peb yuav los rub rooj rub tog zaum, cov tuaj deb tuaj ze tuaj los, yuav los zaum sib ntsib. Muaj mas. Tiam sis mas txog kuv muaj kev txaus ntseeg kuv tus ua hu tag no cov kwv tij tias sawv daws cov kwv tij kom noj los. Ho li, koj zus tas mas. Ho los kuv mus ho, kuv ntshaw koj los kuv, kuv ntshaw koj los kuv, ntshaw koj los kuv na. Koj los kuv mus ho. Kuv ntshaw koj los kuv na. Koj zus ho los na, ho los na. Ho los na. Li lawm, li lawm, koj zus ho na. Poj niam kwv tij sib hlub, ho los, ho los. Koj muab loo fev thiab, txhob ua li ntawd. Paj Tshiab kuv li ces haus xwb. Li ces haus kiag los. Koj haus lub ko los kuv tsuas haus lub tom qab li os. Ua xyov koj mas txaus siab koj haus lawm. Peb npam ham kev laj uas kuv xav no li ntawd. Ho npam ham thib plaub no yog kuv xav tias zoo li hnub no mas lub npias npias tsis mas koj tseem ceeb meem kuv mas. Ces haus lub ko siab thaij duab lawm. Ntse tshaj ntawm li. Ntse tshaj txiv no tsis muaj. Yog tus no ntse, yog kuv tub li foom hais yog. Zoo siab. Peb haus ntau tshaj plaws, peb cov txiv, qhov kuv ces, qhov kuv hais mas, Tooj hais tias kuv hais no kuv hais phem, leej twg zoo ces peb tau mus kawm tus ntawd, muaj nyiaj peb kawm tus ntawd. Tooj tias tab sis ib txhia tias yog pheej yuav mus hais rau lawv chim rau kuv, tab sis kuv nyob nyiam tus zoo pab. Kuv haus koj npias zoo siab, koj mus tham, koj mus tham. Ces cov no ces peb cov qhab thib pub xam no peb muab cov no cub coj los rau ib kooj Facebook lossis ib kooj ces yog thaum muaj dab tsi uas muaj tag nrho peb cov kwv tij tuaj xam lwm tuaj na, peb los zaum ib rooj noj rooj haus na, ib txhia lawv rov qab ntej tab sis mas tshuav peb npaum no leej peb no kuj cov laus thiab. Peb muab sib kho ces tej zaum peb muab tham li ces peb yuav muab hu tau los rau qhov tias qhov tseeb yog qhov twg, ces peb mam muab qhov ntawd coj mus rau qab pab tij pab tus mus kuv xav tias qhov no yog ib qho noj koom haus. Tej zaum yuav yog ib qho zoo thiab ib qho ua rau peb kwv tij muaj kev sib hlub muaj hmoov ntau. Ces kuv xav xwb tias kuv nyob nyob rau li no yog kuv paub paub ntau li no. Tej uas zoo siab sib ntsib no na, ib pliag muaj li cas ntxiv los mam ntsib nej dua tom ntej ntxiv.